saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 28 mwei wa 9 mwakanĩ wa 2024, nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũtiti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũkũlya ayumbe maeke ũlikĩĩla ũthũkũmi wake na kũmũvũthya. Ayumbe mbee wa 300 kwĩkĩa saii ya kũng'uthũla Gachagua kuma kĩvĩlanĩ kyake. Ngavana Wavinya kũkũlya ene nthĩ mathũkũme kwa vakuvĩ na maovisaa ma ũseseei kwaĩlya ũseseei. Na ekali ma Kangundo kũkũlya silikalĩ ya Masakũ kwaĩlya ũthũkũmi wa sivitalĩ wa Kangundo Level 4. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya ayumbe ala mekũlikĩĩla ũthũkũmi wake maumane nake athũkũme na ayĩanĩsya ũthũkũmi wake kwĩ ene nthĩ. Aneneie ndeto ii na atandĩthya anini, aĩmi na ekali ma kaũndĩ sya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru, vala o ĩngĩ ũkũmatavasya maũndũ kauta makonetye ũteti na ala maendee ũkĩtĩka vaa Kenya. Gachagua ewetwa ta wĩ ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩlĩ kũneenany'a na Akenya maũndũnĩ makonetye mawalyũku nthĩnĩ wa ũtandĩthya wa kaawa, maianĩ, mĩraa na mũgũka. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala weetha itambũka kaũndĩnĩ kauta sya ĩlembeta yĩĩ ya kĩĩmanĩ, syĩvo Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, o ũndũ ũmwe na Meru, kũneenany'a na ene nthĩ me vo akũni ma viasala na aĩmi, Gachagua nĩwakũlya ambunge ala maendee na ũvangĩthya ĩvango ya kwenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ maumanwe nake vyũ athũkũme ene nthĩ ala mamasakũie. Mimi nauliza, hii serikali tulipata na shida mingi. Rais aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa. Si alisema? Si aweke hiyo ahadi? Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe. Yeye aliahidi Wakenya ya kwamba yeye hatakubali naibu wake ateswe vile yeye aliteswa. Rais alisema, hakusema? Mlimsikia, hamkumsikia? Mnamwambia rais aje? Mnamwambia rais aje? Wangapi wanasema kama rais ako na shida na Rigathi Gachagua afike hapa Meru mwenyewe aseme? Si ndio? Afike hapa Meru ase? Mimi nilichaguliwa na wananchi. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi, akuje kwenu. Ndambũka ya mũnini wa president wĩ kavindanĩ kala mũutĩa mũvyũ wa ũteti wake ũendee na ũkwata mwaki ndongoi kauta kuma ĩlembetanĩ yu, mũno mũno Meru na Tharaka Nithi, matangasĩte kana minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, ta we mũneeni woo, vala Gachagua wooneka ta watũmĩe ĩvuso yu kũthi ũvoovya mwaki ũsu kĩsionĩ kĩu. Ndio nimekuja Meru, nataka kujua. Sisi tangu zamani, watu ya Kikuyu, Meru na Embu, tunakuwaga kitu kimo. Sasa iko vijana wamepewa pesa watugawanye, ati Mount Kenya East, Mount Kenya West. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Sisi tunasoma barua ikiwa kwa bahasha. Tukigawanyika, tumekwisha. Kweli ama uongo? Hutasikia watu kama sisi tena, kwa sababu nguvu yetu ni umoja we. Na ithuĩ andũ a Gĩkũyũ, Embu na Meru, twĩ kĩndũ gĩkĩ. Na ithuĩ tũkoragwo na hinya mũingĩ thĩinĩ wa Kenya, nĩ gũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ. Kwoguo kũrĩ andũ marenda gũtũgayania na matũhũrithanie, na mũtigetĩkĩre, msikubali. Sisi hapana wajinga, ati tuanze kupigana, ati walete Profesa Kindiki mtoto wetu tuanze kumpiga. Hatuwezi kubali. Unajua wanafikiria sisi ni wajinga, ati wapiganishe huyu na huyu na huyu. Na hii maneno tuliona wakati ya Moi. Mũnini wa president atene na atongoi kauta ala meoneka me mũlengonĩ wake wa kĩsiasa evo Kate Wariguru. Ndongoi ya Mwaitũ kwa Kirinyaga Njeri Maina, mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji, seneta wa Murang'a Joe Nyutu katĩ wa atongoi angĩ. Iko watu wanamdanganya rais. Oh, wacha tushikane, tufukuze Gachagua, tuweke mtu mwingine. Na kwa sababu uchaguzi uko mbali, miaka 3, hao watu ya mlima watakuwa wamesahau. Mimi ningetaka nimwambie nyinyi, hawa watu wetu hakuna kitu wanasahau. Please, Your Excellency, we know you have the ability to stop the upcoming impeachment. We know that if you talk to members of parliament, wataachana na hayo maneno. Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali uombe, ufanye public participation. Uite maaskofu wale ambao walikuwa wanakuombea wewe na Riggy G. Uulize maaskofu wetu wa makanisa yetu yote kama wanataka Riggy G afukuzwe. Vile watakuambia, Your Excellency, usikilize. Pili, Your Excellency, ukioa bibi wa mwanzo, hata ukipata bibi wa pili, tafadhali usifukuze yule wa kwanza. We want to tell them, hapa nyumbani, hata kukuwa mzee wa nyumba kumi, lazima watu waulizwe maswali. Na sisi kama William Ruto hakuchaguliwa kwa sababu ya uamuzi wa wale watu wengine, hatutakubali huyu mzee aguzwe na mtu. Mtakubali? Wangapi wanasema tunalinda mlima wetu? Wangapi wanasema mlima isiguzwe? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua ako sawa? Wangapi wanasema impeachment ni vitisho baridi? Meru ee! Impeachment tawe! Joseph Kitheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Asu ayumbe mbee wa 300 mewetwa kwĩthĩwa mekĩĩte saii mũtalatala wa mũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Hassan Omar nũkũweta kana namba nĩtonya kwongeleka, aithingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩi na mũĩkĩĩo ona vanini na ũtongoi wa Rigathi na ũla mekũũkonia kwĩthĩwa wĩ wa kũtetea mbaĩ ĩmwe vandũ va kwĩthĩwa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũthũkũma ene nthĩ onthe. Ona wĩ ũvoo, mũii wa kĩnandũ kyamanĩ kĩĩ Japheth Nyakundi nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wavikw'a mbungenĩ makavikĩa kũwĩthukĩĩsya ũito waw'o matanamba kwosa ĩtambya ya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ, na ethĩwa ũkethukĩĩw'a na ũito kana ũkethĩwa na ũito, mbunge ndĩkethĩwa na ũndũ ũngĩ ateo kũũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Hassan Omar, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩtĩkĩla ona vanini mũtongoi wĩna mũvango wa kũmaanĩa ene nthĩ kwa mĩsingi ya isio na mbaĩ imwe. He has been the most catastrophic, the most insidious in terms of dealing a very decisive blow to the unity of this country that had been carefully knit by the Hustler Nation. The Hustler Nation was about the bottom-up economic policy. It was never about regions. It was never about one person over another or blind ambition for power. It was a narrative that was hoped will uplift the masses of the country so that a lot of us then can come into the economic bracket and avoid the culture of exclusion. As a country, we want someone who is a symbol of national unity, who will be visiting other regions and hear the problems of other regions. And if Rigathi Gachagua is not ready to come to Mombasa, is not ready to go to Nyanza, is not ready to go to Western and other parts of the country, then we will look for another deputy president who is ready to serve Kenyans at the capacity of a deputy president. Nĩwaweta kana ta kyama kya UDA maĩ na mũĩkĩĩo na ũtongoi wa mũnini wa President Rigathi Gachagua na ũndũ wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ovisi wake, aithingĩlĩla kana ethĩwa mbunge nĩkũvikĩĩa kũmũng'uthũla, ona mo ta kyama maĩthĩwa na ũndũ ũngĩ ateo kũmũvetanga kuma kyamanĩ kya UDA. Kwa hivyo hata imepita kando na mipaka ya kwamba ni mambo ya chama ya UDA, ni mambo ya kitaifa, ni mambo ya kuleta uwiano wa kitaifa, ni mambo ya kupambana na ukabila, uhasama na mtu ambaye hana uwezo wa kuhudumu katika kile kiti. Na sisi tunaamini, japokuwa ni makamu wetu, mimi mwenyewe kibinafsi naamini hana uwezo, hana ile ukakamavu, hana hikma ya kukalia kile kiti cha makamu wa rais. Kwa hivyo ni wakati wale ambao wamepatiwa majukumu kuchukua majukumu yao kikatiba na kwa uzito, yawe yatakavyokuwa, sisi tuondoe yule ambaye tunaona anaweza kuhujumu hii nchi, tulete wale ambao wanaweza kuhudumikia hii nchi. Ona wĩ o vo, mũyumbe wa Kitutu Chache North, Japheth Nyakundi, na ũla ĩngĩ nĩwe mũiyi wa kĩnandũ kyamanĩ kya UDA, nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wavikw'a mbungenĩ, ethĩwa nũkwĩthĩwa na ũito, nĩmakũvikĩĩa kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa president. The motion has not been brought to parliament yet, but if the motion is brought to parliament, we will look at it, and if the grounds are sustainable enough for the impeachment of the deputy president, we will impeach him. But if the grounds are not sufficient enough, he'll have another chance. But what I will say to the people of Kenya, because this is a matter of concern, the deputy president has looked to be like someone who's very tribal, someone who does not want to engage people from other regions across the country. He's said to be a Mrima person. Ũũ woka kavindanĩ kala meethĩwa maitwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na amũika na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Shadrack Mwadime kũneenanĩsya myanya ya mawĩa na ĩla amũika maĩlĩte kũkwatĩĩwa vamwe na kwĩthukĩĩsya maũnyung'unĩsyo ma amũika kũkonĩa maũndũ ma ũtongoi na mathĩna ala methĩĩtwe maĩ mekũmbĩla. We have embarked on a strategy. Tuende mashinani, tuingiane na wananchi, hasa vijana ambao wako na maswali mengi kuhusiana na programs na projects za serikali, tuweze kuwajibu vikamilifu. Kwa hivyo sio mimi peke yangu kama PS Labour, lakini hata wenzangu wote watajitokeza, tuzunguke mashinani. Vijana wako na maswali mengi, na ukweli ni kwamba 65% of our population is comprised of young people. This is their country, and therefore we must interact with them. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi kwa ene nthĩ, ve na vata mũnene wa ene nthĩ na maovisa ma ũseseĩ kwĩthĩwa na ũthũkũmi wa vakuvĩ na wĩw'ano nĩ kana kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo. Ũũ nĩ kwĩanana na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waneene ĩvindanĩ ya mboya syĩ mwanya sya maovisa asu ma ũseseĩ na ila itwaĩaw'a kĩla mwaka kanisanĩ wa Cathedral Masakũ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneena ĩvindanĩ ya mbotha ila syatwaĩwe vaa kanisanĩ wa Cathedral, nĩwaelesya kana maovisaa ma ũseseĩ nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa na ene nthĩ kwĩ ũthũkũmi, na ene nthĩ kũmanengae ndaĩa, ũndũ ũmwe na kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte, nĩ kenda kũkĩĩthya ũthũkũmi nĩweetha wĩ mwaĩlu na mũuo nĩwaendeea na ũmamaanw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Na kĩla ndonya ũmũkũlya mbaitũ, volisi, discipline forces, ithi no syana sya andũ, na mo membĩthaw'a wĩanĩ, tũmakue o namo ta andũ, mathũkũme na community, ma integrate na community, nũndũ mathũkũma naitũ ta community, yĩmbĩthaw'a yĩ laisi kũũngamya maũthũku matanekĩka. Kwoou maendee aa ma Masakũ, nĩnĩsĩ nĩtwĩkaa ũu, I don't know about the other areas, but kĩla ndonya ũmakũlya, maendee ũthũkũma na community nĩ kenda tũete mũuo katika kaunti itũ. Na nĩsilya twaatĩĩa mĩao, vai vandũ tũkakomanĩa twĩ namo. Kwoou kĩla mũndũ nĩekale tũ within the law nĩ kenda mũuo wingĩve. Amwe ma maovisa aa kuma kauntinĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua nĩmakũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa namo nthĩnĩ wa ũthũkũmi, maiweta kana methĩawa mesĩlĩte ĩvindanĩ yũmũ ya ũthũkũmi, na mavinda angĩ ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na maimavoyea na kũendeea na ũkwatĩanĩa namo nĩ kenda kwaĩlya ũthũkũmi woo na kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa na ĩvinda yũmũ ĩla maendee na ũtwaĩĩsya wĩa woo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. We want them to work together with these officers while they are performing their various duties. We have the National Youth Service, Kenya Prison Service, National Police Service, that is Kenya Police Service and Administration Police Service, and the NYS. These respective services perform various roles, including protecting the environment, protecting our national heritage, reforming offenders, and the youth service participate in various activities. So we are appealing to the public to pray for these officers, because some of them perform their duties under very difficult circumstances. Some have been injured in the line of duty, and some are also forced to be away from their families because of the call of duty. So we would want members of the public to pray and support these officers and make their work easy by abiding by the law. Mboya ii syaete vamwe maovisaa ma ũseseei kuma kauntinĩ ya Kitui, Makueni, Kajiado, Masakũ, vala makwatĩne vamwe na katĩ wa mboya ithi ila itoeaw'a kĩla mwaka kanisanĩ ũũ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. This today's event has brought all the disciplined forces together, a sign of unity, to pray together with their families and to make sure that all of them meet and know each other. Otherwise, we've been very grateful because it has been graced by our governor, and we hope to continue with the same spirit every year. It is an annual event. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩwendeka ũkunĩkĩla na kwaĩlya ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa Level 4 Kangundo. Ũmwe wa ene nthĩ kwa ĩsyĩtwa Elizabeth Wambua nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ ĩtina wa kũete mũwau wake yo masaanĩ ma ũtukũ ateo akua ĩvinda yĩasa mbee wa masaa 20 kũthĩnĩkĩwa kwĩthĩwa eĩ na maũmĩsya maingĩ ĩtina wa mbanga ya lelũ. Ĩngĩ nĩwaelesya kana syĩndũ mbingĩ sya ũiiti iũkwatĩkana sivitalĩnĩ ũũ na awau melasimĩka kũthooa nza wa sivitalĩ. Mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũũ kana manager Festus Mulu kwa nzĩa ya simũ nĩwaelesya kana vayingwa kũleela nthĩnĩ wa ũthũkũmi ateo me kĩeleelonĩ kya kũatĩĩa mĩtalatala yonthe ya awau. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Titus Musyoki aelesya kana ũwau wa polio nũmwe wĩthĩĩtwe na mũisyo mũnene kwĩ syana nini ila syĩthĩwa myaka 5 ethĩwa inasanzwa, na kĩtuminĩ kĩu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthĩwa ĩitwaĩsya ĩseso yĩĩ kyumwanĩ kyũkĩte kuma mũthenyanĩ wa Wakatatũ isionĩ sya Mavoko, Katũngũlũ o ũndũ ũmwe na Kangundo. Nĩtũkwĩtha tũyambĩĩsya ĩseso ya ũnengana nzanzo ya polio kuma matukũ 2 nginya matukũ 6 ma mwei wa 10, vala matakĩtalĩ maitũ mekwĩtha maitembea nyũmba kwa nyũmba manenganĩte nzanzo ĩsu ya polio kwa syana syonthe ila syĩ na ũkũũ wa myaka 5 na kũtheea. Kwoou mbaitũ ekali ma Kangundo, nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa mũkatonye kũthokya matakĩtalĩ maitũ ĩla mekwĩtha maitembea mĩsyĩnĩ kwenyu, nĩ kenda syana syenyu ikatonye kũundumĩwa. Ũwau wa polio nĩ ũwau mũthũku. Ĩla wamina kũkwata mwana, mwana nũvikĩĩaa na kũlemaa, akalemaa mamutha, akalemaa moko na maaũ, na ũkethĩa mwana ũsu eũtembeaa, ndatonya kũtembea yĩngĩ. Na kwoou nĩkyo kĩtumi kyukyu twĩthaa tũyĩka kambeini ĩla kwaumĩla kesi, tondũ yu twĩkwasya kwĩ kesi sinaumĩlie nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Ilovi, na kaunti ya Turkana, na kaunti ya Garissa. Na nĩkyo kĩtumi twoosie ĩvuso yuyu ta kaunti witũ wa Masakũ, nthĩnĩ wa sub-county witũ wa Kangundo na wa Matũngũlũ na wa Athi River, nĩ kenda tũkatonye kũthi kũnengana nzanzo ĩsu ya polio kwa syana isu syĩ mũisyonĩ wa kũwaa polio sya myaka 5 na kũtheea. Kwĩanana na Elizabeth, nĩ kana etie mũwau wake vaa mwendonĩ wa saa ta 2 sya wĩoo ũtukũnĩ wa ĩyoo, na kũtonyeleela ĩngĩ sivitalĩnĩ ũyũ masaanĩ ma mũthenya mwendonĩ wa ta saa 9, ateo mũwau wake ndanathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte, eweta ta ena maũmĩsye maingĩ na ndanesa kũiitwa. I happen to have received news yesterday that my nephew, whom I take care of, got involved in an accident. That accident happened in Tala, an area called Kitumbuni. I rushed here to the hospital after receiving the news of my niece to come and find out about the injuries. I found him on the bench unattended. I was here until 4 in the night. And by the time I was leaving, no help was given. He has very serious injuries on his knees. His knee has been injured very seriously. The bones are protruding outside. He has another five fractures of his lower leg. It is completely shattered. And since we came here, I have come back, okay, I've come back again here this afternoon, this 2 o'clock, to find out about the progress and what the doctors have done on him. I have found that there's nothing. I was coming to transfer him to any hospital in Machakos. Ũkũnĩko wake mũnene nĩ kwĩthĩwa mũwau wake anengiwe ũtethyo wa mbee wa ũiiti kuma masaanĩ asu, na we kwenda ũmanya nĩ kĩtumi kĩva kĩla kĩtumie vaselewa kana mũwau wake kũlea ũtwawa theatre kwĩkĩwa ũthĩnzi na kũiitwa. The doctor tried to talk to me to tell me that they are going to take him to theatre to clean the wounds and to give him first aid, which means the wound was wrapped without cleaning. This is very discouraging. The doctor is very busy. She told me she has other operations. There are like about four of them delivering babies, and there's only one theatre. So we have to wait again until I don't know what time today. Kangundo Level 4 Hospital is a pathetic place. I was here. Ĩngĩ weta kana sivitalĩ ũyũ wĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ ala maĩlĩte ũthĩnĩkĩwa awau na maũndũ ta ndawa. Aelesya kana awau melasimĩka kũthi nza wa sivitalĩ kũũa syĩndũ mbingĩ sya ũiiti. There's no water, there's no medicine. We are buying all the medicine, we are buying even syringes, we are buying needles, we are buying even the bandages from Tala. I had to rush to Tala to go and buy the bandages to come and wrap him. The nurses here are very rude. The doctor is only one available. And I want this to go to the governor of Machakos County. We are very, very much disappointed about this hospital. It is the only hospital which is catering or servicing Tala, Joska, Matungulu, and Kangundo. And there's nothing, nothing, completely nothing going on here. I think this should be actually converted into a mortuary because there's no hospital here. And I think Governor, Madam Wavinya, with all due respect, I think you need to look at this issue because there's nothing going on here. There's no nothing, completely nothing. And it is very discouraging and very disheartening to see your family or your children or your other relatives and even members of other public. People are suffering here. Mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũyũ kana manager Festus Mulu kwa nzĩa ya simũ elesya kana vai na thĩna o na ũmwe wĩ sivitalĩnĩ ũyũ, na kuma masaanĩ ma ũtukũ methĩwe na awau aingĩ vala methĩwe maithĩnĩkĩwa mekwenda kwĩkĩwa ũthĩnzi na maũndũ angĩ. Masaa ala mũwau ũyũ watwawa theatre no maĩ make kwĩanana na mĩtalatala ĩla yĩvo ya ũiiti. Kuma ũtukũ wĩoo twĩthĩiwe o tũendee na kũiita aiti maitũ throughout. Vai ĩvinda theatre ĩnesa kwĩthĩwa ĩte na mũndũ kũiitwa. Andũ, ndakĩtalĩ sitũ syĩ busy kuma ũtukũ wĩoo kũka ũvika yu. Kwoou andũ onthe ala mevangĩĩwe kũlika theatre sivitalĩ ya Kangundo nĩmaitiwe na no maendeea kũiitwa. Ala angĩ matwaiwe Masaku saa 6 sya ũtukũ, kuma saa 6 ala angĩ matwaiwe Masaku. Mooka kũnwa visa, mooka kũete theatre, mooka kũnwa visa ila tũte nasyo Kangundo, of which theatre, visa, X-ray itũ nĩnambĩĩe ũthũkũma. Kwoou twĩ na ũnyivu wa kũkũna visa Kangundo, kĩla kĩndũ kĩendee nesa. Theatre itũ nĩ 24 hours, madaktari maitũ mathũkũmĩte 24 hours. Kwoou ene nthĩ methwe me assured, vai mũndũ, vai nesa kwĩthwa delay ya mũwau wowote kũlikwa theatre itũ, na ndakĩtalĩ sitũ sithũkũmĩte 24 hours, sikabiliana na mĩkasa yoyote ya ajali ĩla ĩthwa yĩapenĩie along kuma Kangundo kwenda Nairobi. Na ndakĩtalĩ sitũ syĩ standby, ambulance sitũ syĩ standby, kĩla mũndũ e standby kũkabiliana na chochote kile kitatokea. Okay, since yesterday, ndio, that is now being taken to theatre for cleaning of the wound and aligning of the legs where he has broken. And from yesterday, there's nothing he was given. There was no medication. We had to buy everything from Tala or Kangundo town. Even water, the drip, we had to buy 10 bottles. Even the antibiotics we had to buy. We are being told there's no medication in this hospital. We are being told there's no water. There are no bandages. I had to go and buy the bandages myself. I brought them, and that is the only thing he was done since yesterday. Is Governor Wavinya, this is for you. Madam, this level 4 hospital, Machakos, Tala, Kangundo, there's nothing here. This is a morgue, and you need to attend, you need to look at into this matter urgently. Otherwise, things are going to be very missed. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twelekany'a na maũvoo asu ma Boni Mũtĩsya na tũkwĩtya ũekeo nũndũ wa mũvĩtũkano wa mavisa, na ĩndĩ twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekee ngalĩko ĩmwe, kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩlevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikote. Atikote. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Ene nthĩ ma kaunti ya Makueni nĩmendeka methĩwe maisekaseka maũthũkũmi ala matoeiw'e nĩ atongoi asakũe myanyanĩ kĩvathũkany'o na mena mea ma kũendeesya ũtongoi ũnyuvaninĩ mũnene tũendete wa 2027. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya mũthenya wa kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Maia Atatũ, mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi mena mawendi ma ene nthĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, vala waũũya mũno kumana na ũtongoi mũthũku wa ĩvinda yĩasa ũla ũtũngĩte ĩlembeta ya Ũkamba na ĩtina. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Ayũya ũndũ kalata ka ũteti wa nthĩ ya Kenya na wanya wa maendeeo wĩthĩĩtwe ũikũna ũtalo wa mbaĩ ya Mũkamba ũteũtalany'a nthĩnĩ wa myaka 20 ĩminĩte kũvĩtũka. Doctor Wambua nĩwaweta mbaĩ ĩĩ ĩkethĩwa na kĩanda ũsakũaninĩ tũendete ethĩwa kya mbee nĩkeyumĩlya kwa wingĩ kũũngama na ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla wĩthĩĩtwe aimĩlĩla mata kĩvĩla kya ũpresident kwa kavinda na kya kelĩ ethĩwa kwambĩĩa oyu mbaĩ ĩĩ nĩkwambĩĩsya ũseũvya ũnyanya na mbaĩ ingĩ syĩũngame nayo ũsakũaninĩ ũsu wa 2027. Yu vala Kenya ĩvikie yu, unless mwĩũngame na ĩvĩndĩ ya mũongo na mũimantha mbaĩ ingĩ vaa Kenya mũshirikiane nasyo mũkwatane vamwe, mbaĩ ĩno yitũ ĩyĩsa kũunĩka. Na nĩmũtavya nĩkĩ, ndimũtavya atĩĩ, twĩ 2002, ĩla Moi athimwa silikalĩnĩ ĩno, yu nĩ statistics. Kenya nĩyo yaĩ, Akamba maĩ namba ilĩ kũandĩkwa Kenya, nĩmo matongoetye kata athũkũmi ma silikalĩ. Ũmũnthĩ vala tũũneena, 22 years down the line, kuma Moi auma, oyu twĩ namba 13. Nũmũkwona yu? Namba 13, twĩ vaa twĩ mbaĩ ĩmwe, lakini mbaĩ ĩno ĩyingwa mũndũ ũthi mbaĩ ĩno vaingwa ngolova, mũndũ ũtonya ũlĩsa ngolovanĩ ũmũtwaĩe mavata maku. Mavata ma kĩsilikalĩ vaingwa. Teke yu twĩkengana. Na kũneenea kũu reserve na thĩna nĩ kwĩkathĩĩa mũno, ũũ nĩtwĩsĩ mũno, twĩ na kĩna, mũtongoi twĩtawa na, twĩ super governor, twĩ super senator, twĩ super nature. Mwa in the process twatiwa mũkwate kwĩthĩĩta super, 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 Kenya yaendelea mbee. Kwĩanana na ataalamu ma kĩũteti nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe aisyĩma ũatĩĩi wa ĩlembeta ya Central, ĩla kwa ũyu ĩendee kũkũsya ĩvyũvĩ ya kĩũteti. Vala no kyumwanĩ kĩĩ Kalonzo ũnonekie kũũngama na mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla kambi yake ĩendee kwakana mwaki. Amwe ma ataalamu aa maiweta nĩvatonyeka ngwatanĩo ĩkaseũvw'a katĩ wa aa elĩ. Vaa Doctor Wambua enda atongoi ma Ũkamba ala methĩĩtwe mayĩkũna kĩthũi iwangonĩ sya nthĩ sya ũtongoi kwĩvathana na kĩĩ na vandũ vake maikwata na kũtetheesya kũete ũsumbĩ Ũkambanĩ. Ũtongoi vala ũendee wa Kenya oyu, na namũtavya nesa, na nĩmũtavya ndemũvitha nesa. Tafadhali, ethwa nĩmũkwenda ũtetheesya Kalonzo Musyoka, mwĩasya eenda atw'ĩke mũsumbĩ, osai kula mbingĩ vyũ, make sure kĩla mũndũ ena kula, na mwĩ advise andũ mokĩla maenda makakũne kyaũ kula ĩvinda yu yavika. Lakini ethwa nĩmwĩsĩ mũikwenda Kalonzo atw'ĩke, mũikĩtwa mũkenga, mũteũmwĩa akone kula, na kula sya Kenya ioswe nĩ mũndũ, nĩ mbaĩ ĩmwe. Mbaĩ ĩmwe ĩyosaa na mbaĩ ĩtakũnaa kula. Advise andũ makũne kula ũndũ vaĩlĩte. Na ũndũ vaĩlĩte, ĩkalai nthĩ, mwĩkĩe nzama, mũnyuve atongoi nesa akilinĩ, mwĩsĩ mwa andũ ala mwanyuva nĩmekwĩsa kũka mũtetheesya kũu, na mũithi mũkasakũa asu. Mũndũ w'onthe, na nĩkĩĩte matatu ndeũmavitha, mũndũ w'onthe wĩ kĩvĩlanĩ oyu, na andũ ala me kũu onthe ndaũngaa, na ndamatethasya, na inengwa mbesa, nĩkwĩthwa mbesa syonthe sya sukulu ta sya sukulu syĩ na andũ elĩ vaa Kenya, vaa Makueni, syĩ na MP ena mbesa sya sukulu ĩva ũũ, na governor ena mbesa sya sukulu ũũ. Andũ melĩ mena kyaũ? Mena mbesa isu. Ethwa andũ asu mekala vu na maikũnga, tafadhali, ekai ũmakũnĩa maleve mate vaa mai. Advise andũ accordingly. Nthĩ ĩno nĩ kũthĩna mũkethwa mwĩ mokonĩ. Kavindanĩ kau, Doctor Wambua nĩwendaa atongoi kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo kwa mũika kwĩsĩla meko moo na ũtongoi mwĩthĩanu wĩna ũmĩlyo na ũw'o, na ũngĩ kũmavathana na kũmatũmĩa mũno ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kwĩsĩla kũmatũmĩĩthya ndawa sya kũmila. Oyu yu syana ta ii syĩkũeetwe, nĩnĩkwĩthĩa nĩmwanangawa vaa na ngewa sya tavia sya syana. These children syaema ũsũvĩwa, syana mbingĩ syaĩe mĩlaanĩ, ikaya mũkũkanĩ, na ikaya ũkĩnĩ, na ikaya vanginĩ. Oyu, kuma vaa mũvuo ũũ w'onthe ũndũ kyũlũ kĩendete ũu, ũmanya nĩw'o na andũ ala meana me mũkũkanĩ ũingĩvĩte ũu. Na initiative syonthe sya kũamĩsisya andũ maeka na ũkĩ na vangi syĩ kũu. Yu syana andũ makwata kũea syana ingĩ siende kũndũ kũsĩ. Ii sitũ tũkũea na mũkũka nĩ syake. Na atongoi namo mũimakany'a. Kuma ũmũnthĩ ũũ nenda mũtavye nesa, advise andũ accordingly. Mũtongoi w'onthe ũũĩaa syana ũkĩ na mũkũka na vangi, ekanai nake. Wambĩĩe kũmũcampaign outside tũnavikie 2027. Nĩkwĩthĩwa ona andũ methi mathikonĩ, mauma mathikonĩ oou, onthe mesembanie maatĩĩe mũtongoi onthe makathi ũlika mbaa. Vau nĩvo meũkoma manyw'ĩte. Ĩsu nĩkw'o kũea mũika. Mũtongoi TV kuma Maia Atatũ, Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũtetheesya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet, mũandĩki mũnene wa koti Francis Atwali, vamwe na atongoi angĩ nĩmakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya na kũweta ĩla maũndũ ma nthĩ ya Kenya mataendee nesa na kũleana na ũteti wa kĩmbaĩ. Nĩmawetie kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ta waĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa kĩla meũwetwa ta ũteti, kwa ũteti ũũ wa kĩmbaĩ, no ĩngĩ mayasya kana nũkũtũla mĩao ya silikalĩ ĩla waĩlĩte kwĩthĩwa ayĩatĩĩa ta mũnini wa mũsumbĩ. Bei ya ukabila hatutaki. Tunataka bei ya mahindi iweze kuimarika, bei ya chai, bei ya sukari, bei ya kila kitu ya kumsaidia mwananchi awe juu, ndio iwe bei sawasawa. Bei ya ukabila ni mbegu ambaye, Baba Askofu, mnafaa kujitokeza mapema na kulaani. Mimi nashukuru ile muungano ya wakubwa ya Catholic, wakati gharama ikienda juu, wanakutana mara moja na kusema serikali haifanyi vizuri hapa. Sisi tunaunga mkono. Lakini wakati pia watu wanaeneza chuki na nyinyi maaskofu mnanyamaza, hapo ndipo pia tunawauliza, tafadhalini, Bishop Kimengich, mjitokeze, kwa sababu sisi tunataka kuishi kwa njia ya amani. Ukabila ni kitu mzuri ama ni mbaya? Sisi wote tulaani ukabila. Tunasema shetani afanye namna gani? Na hatuwezi kukubali hiyo hapa. Hatutakubali hiyo hapa. Na ndio nikasema juzi Jumatatu, Faruk, ni lazima tuwe na watu wa kushika watu. Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, awe arrested. Because hii sheria iko katika sheria zetu. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulibeba Biblia, ukadanganya Mungu, "Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie to run the government." And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. Hakuna nchi, there's no any country that can tolerate such a person. For the sake of securing the majority, Kiunjuri, hiyo mlima ni yetu yote. Inaitwa Mount Kenya. Kenya, sisi ni wa Kenya. Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi? Hata Kilimanjaro ni mlima wetu wa East Africa. We will not accept kama viongozi ni kuuza ama kuuziwa ukabila. Let us not be the agents nor the buyers wa kitu inaitwa ukabila. Yo ĩtambya ya silikalĩ kũvanĩĩa kwaka soko Kaiti na Makueni nĩyaĩlĩte kwa kavinda kaa, ĩkĩlilikanwa kana maũndũ yu maendee na ũvĩndũka kĩmĩkũmũkanĩlye na mĩendele. Woni mweũ kuma kwĩ ndongoi ya mũika na mwanzĩlĩsya wa ĩkundi ya Job Tuta Foundation, ũla tũũkunĩkĩla ũmũnthĩ, nĩ ngelekany'o nzeo ya ũkonĩa mwene nthĩ na mũika na kwosa mawoni moo ĩũlũ wa maendeeo isionĩ. Job Tuta eweta kana soko ti nthũku, ĩndĩ vetha vanaĩ na kavaa kanene mbesa isu kũtũngĩanĩw'a na kwamba ũmina lelũ mũnene na ũla ũtũmĩkĩte kĩũteti kwa ĩvinda yĩasa, lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya, maũndũ ma ũteti na ũtongoi maendee na kũvĩndũka kwa mĩtũkĩ, na mũno mũno makĩvĩndũwa nĩ mawasya meũ ma andũ meũ, mawasya ma amũika. Vaa Kaiti ti vatiele na ĩtina, Job Tuta, ũla nĩ ndongoi ya ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ, nĩwalany'a sanzũ ũndũ ũla ũtwĩe ũkĩũkitĩwa nĩ ndongoi vaa Kaiti ĩũlũ wa vala soko nzaũ ila ivanĩĩwe kwakwa nĩ silikalĩ syaĩlĩte nĩ kwakwa. Yu ũvoo wa soko ĩ, soko nĩwĩsĩ nĩsĩ soko ila twaendaa iveti ikalany'a mindo ikaete sukuma, ikaete mindo. Vau nĩ tene. Caleb nĩkwĩa yu vala wĩ oyu, ũkenda ũmanya ila iveti syũmbie mbisũ vaaya ĩlĩma nĩ siana. Ũkenda ũmanya aĩmi ala mena avocado vaaya Kĩlũngũ. Ũkenda ũmanya andũ ala mena masungwa Mũkũyũnĩ, no wĩthe na system ya ũisisya vaa. Na ũkenda ũmanya masungwa asu, ala mena masungwa nĩ va vaa Kenya, no ũmanye. Yu tũtonya ĩkĩa mbesa sokonĩ ata? Tũendete kuma katika physical markets to virtual markets. Are we developing backwards? Or How are we putting our community in a state where we can compete nationally and worldwide? Kwĩ sitima, kwĩ malelũ. Tuta nĩwaelesya kana ũndũ ũũ nĩwaĩlĩte nĩ kwĩsilĩlw'a. Kĩsio kya Kaiti oyu kĩna soko mweũ Mũkũyũnĩ na soko ingĩ sya tene ta Nungunĩ. Tuta eweta kana kĩla kĩnaĩlĩte kũsukumĩwa mbee nĩ kũminũkĩlw'a kwa lelũ wa kuma Ũkĩa kũthi Ĩmalĩ, na ũla ũkũweta kana waĩlĩte ũvingũa kĩsio kya Kaiti na kũtuma aĩmi na atandĩthya mamanthĩa mosyao moo soko kũasa na kũete ũkwati mbeange. Yu Caleb, nĩtwaĩle ũkũlya kana was it a priority? Kwa sababu ũ soko ũsu nĩ transformer siana. Ũ soko ũsu nĩ tũlelũ twiana tũtonya umĩlya ũkesa ĩthĩa mũndũ e vaa Mũkũyũnĩ nĩũtwaa vaaya Masii masungwa. Wĩ vaa nĩuma vaa ũkesĩla Chambalasi, ũkatwaa avocado syaku vaaya Ĩmalĩ, sikekauma Tanzania, kĩtũngũũ kyũkĩte o. Nĩwakwatya? So that ĩsu nĩ information ĩtonyeka farmers, na o tũsoko tũũ mekĩa wekana natw'o. Nũndũ ndũtonya ĩkĩa soko ũkesa ĩthĩa no ithyĩ tũũkomanĩa vu, ona vai malelũ tũtonya ũlikana, tĩkalikana na andũ angĩ. Tĩkakomanĩa o vu tĩte na anything new. Tumaalye andũ maitũ makĩle mbũsĩ, maseũvĩsye lelũ makĩle. We, soko wĩthaa simũnĩ. Caleb, Caleb, ona wĩta ngũkũ, no wĩkĩe group no ĩwe mũndũ ndatĩka 2, ndetee ngũlũ ĩsu, na haraka haraka no indetee mũsyĩ. Na vu ndũnaĩva ona koti wakya wa county. Ndwakwata benefit. So why can't we just make our people trade virtually? That means we need to collect data of which region grows what and what region needs this. Nĩkw'a nĩkalĩte Wajir for 3 years. Kwanza ndwabukĩa sukuma by saa 4, ndwĩa sukuma. Ĩsu nĩ information nĩnayo, kũmaanisha Akamba ũndũ wonaa Meru masangana nguluvu, Land Cruiser ikosa mĩlaa ikaĩwa kyaũ? Ikaĩwa Wajir. Akamba vaa tikosany'a masungwa me Mũkũyũnĩ makĩkĩwa Land Cruiser-nĩ na sukuma. Andũ ma Wajir, mala matonaa green, nĩũya sukuma isu kwakya, na Mũkamba akakwata mbesa. Ũneeni wa ndongoi ĩĩ ya kĩmũika ũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa ĩmwe wa ndongoi sya vaa Kaiti kwambĩĩsya ngusanĩsyo sya vala soko syaĩlĩte nĩ kwakwa. Ndongoi ĩno ya kĩmũika ĩkĩendekethya kwamanzwa kwa malelũ na mwaki wa sitima, syĩndũ ila itonya ũtethya mũĩmi kũkwata soko nzeo ya maũsyao moo, nũndũ maũsyao ma mũĩmi maitonyekea vaa Kaiti ve voka, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũmanthĩwa soko nza. The leaders now come now start dividing our people na masoko. Ũkew'a soko nĩ wa mũtũlanĩ ũtwaĩtwe vana. Ũvoo wa masoko nũkwaany'a mbaĩ yitũ. Nĩwew'a? Na masoko ũla ũnaetie tĩsĩ nũ. Na ithyĩ twekiw'e ĩvĩndĩ tĩyambĩa ũvana ta ngitĩ. Yĩvĩndĩ yĩ no twamba kũya yauma va? Yĩvĩndĩ yĩ no yĩyũka nyama. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, ũwau wa polio nĩ ũmwe katĩkatĩ wa maũwau ala me mũisyo na makwataa syana nini, kũete mawonzu ma mamutha katĩ wa mathĩna angĩ. No kana kũsiĩĩa ũwau ũyũ nĩ kũtonyeleela kaũndĩnĩ ya Masakũ. Kwĩthĩwa kwa oyu ũminĩte kwoneka kaũndĩnĩ mũtũi ya Ilovi, silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa ene nthĩ nĩvanĩĩe kũtwaĩĩsya ĩseso ya nzanzo kwĩ syana sya myaka 5 kũtheea kuma Wakatatũ kyumwanĩ kyũkĩte. Ũu nĩ kwĩanana na Titus Musyoki, ũla nĩ ovisaa wa ũiiti kana Health Promotion Services kũya Kangundo, ũla waweta kana ĩseso yĩĩ yĩtwaĩĩw'a nthĩnĩ wa ilio mbunge ila ivakanĩte na kaũndĩ ya Ilovi ta Mavoko, Matũngũlũ na Kangundo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Titus Musyoki elesya kana ũwau wa polio nũmwe wĩthĩĩtwe na mũisyo mũnene kwĩ syana nini ila syĩthĩwa myaka 5 ethĩwa inasanzwa. Na kĩtuminĩ kĩu, silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ĩthĩwa ĩtwaĩĩsye ĩseso yĩĩ kyumwanĩ kyũkĩte kuma mũthenyanĩ wa Wakatatũ isionĩ sya Mavoko, Matũngũlũ o ũndũ ũmwe na Kangundo. Nĩtũkwĩtha tũyambĩĩsya ĩseso ya ũnengana nzanzo ya polio kuma matukũ 2 nginya matukũ 6 ma mwei wa 10, vala matakĩtalĩ maitũ mekwĩtha maitembea nyũmba kwa nyũmba manenganĩte nzanzo ĩsu ya polio kwa syana syonthe ila syĩ na ũkũũ wa myaka 5 na kũtheea. Kwoou mbaitũ ekali ma Kangundo, nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa mũkatonye kũthokya matakĩtalĩ maitũ ĩla mekwĩtha maitembea mĩsyĩnĩ kwenyu, nĩ kenda syana syenyu ikatonye kũundumĩwa. Ũwau wa polio nĩ ũwau mũthũku. Ĩla wamina kũkwata mwana, mwana nũvikĩĩaa na kũlemaa, akalemaa mamutha, akalemaa moko na maaũ, na ũkethĩa mwana ũsu eũtembea, ndatonya kũtembea yĩngĩ. Na kwoou nĩkyo kĩtumi kyukyu twĩthaa tũyĩka kambeini ĩla kwaumĩla kesi, tondũ yu twĩkwasya kwĩ kesi sinaumĩlie nthĩnĩ wa kaũndĩ yitũ ya Ilovi, na kaũnti ya Turkana na kaũnti ya Garissa, na nĩkyo kĩtumi twoosie ĩvuso yuyu ta kaũnti witũ wa Masaku nthĩnĩ wa sub-county witũ wa Kangundo na wa Matũngũlũ na wa Athi River, nĩ kenda tũkatonye kũthi kũnengana nzanzo ĩsu ya polio kwa syana isu syĩ mũisyonĩ wa kũwaa polio sya myaka 5 na kũtheea. Ilio mbunge ithi itatũ sya kaũnti ya Masaku waweta nĩsyo syĩ mũisyonĩ wa kũlika ũũ wa polio, kwĩthĩwa ũminanĩte na kwoneka kaũntinĩ ya Ilovi, na kwĩthĩwa ilio mbunge ithi ivakanĩte na kaũnti ĩno ya Ilovi. Sub-county itatũ nthĩnĩ wa Machakos County, na twĩnengana ũu nũndũ sub-county isu ila nĩ Kangundo, Matũngũlũ na Athi River nithyĩ tũmbondĩte Ilovi kana nithyĩ tũvakanĩte na Ilovi, na kyu nĩkyo kĩtumi kĩla twĩtha tũinengana, nũndũ Ilovi nĩkũnaminie kumĩla kesi ya polio ĩla ĩnaminie kwoswa nthĩnĩ wa environmental waste kana nthĩnĩ wa sewage, nĩvo manaminie ũkwata kana vena kana kaendee na kũshendi virus ĩsu ya polio, na nĩkyo kĩtumi twosie ĩvuso yuyu twaasya twĩnengana sub-county itatũ ila itinĩĩe Ilovi. Ilovi o yĩinengana ta kaũnti, wĩthĩe Masaku nĩ sub-county itatũ ila nĩ bedroom sya Ilovi, kana nĩ kũla andũ aingĩ maitũ mathũkũmaa Ilovi makomelaa, wĩthĩa makomelaa Kangundo, makomelaa Matũngũlũ na angĩ kũngĩ Athi River. Kumana na kĩĩ, nĩwamenda ene nthĩ kũsisya nesa kĩw'ũ kĩla meũtũmĩa kana nĩ kĩtheu, kwĩthĩwa syĩw'ũ mbingĩ itonya kwĩthĩwa na ĩko na nesyo umo wa ũwau ta ũyũ na mowau angĩ. Ĩngĩ nĩngũneena nasye kana nĩtwaĩle kwĩtha tũisisya syĩw'ũ ila tũũtũmĩa, especially mĩsyĩnĩ kwitũ. Syĩw'ũ isu ũkethĩa nĩtũiitĩte, na nzĩa ya kũiita kĩw'ũ nĩtũtheũkasya kĩw'ũ, na ketha ndwĩtonya kwĩsa kũtheũkya kĩw'ũ, nĩwaĩle kwĩkĩa kĩw'ũ kĩlorinĩ kana ũkatũmĩa ndawa ya Water Guard ĩla ĩthooaw'a nthĩnĩ wa matuka maitũ, nĩ kenda tũhakikishe kana nĩtwooaa viini syonthe ila syĩthaa kĩw'ũnĩ kya kũnyw'a, nĩ kenda tũhakikishe kana andũ maitũ mainesa ũkwatwa nĩ maũwau maumanĩte na kĩko kĩ kĩw'ũnĩ, nũndũ kĩw'ũ nĩkĩkuaa kĩla kĩndũ kyonthe, nĩkĩthaa kĩkuĩte maũwau, na ĩla twaita kĩw'ũ kĩthaa kĩ kĩtheu kwa ũnyw'a kwa kĩla mũndũ. Ĩseso yĩĩ yĩtwaĩwe nthĩnĩ wa masukulu, makanisa, na mwĩkalo ma ene nthĩ, aimenda kũkwatĩanĩa na maovisa ala methĩwa mainengane nzanzo ĩno kwĩ syana nini. O ĩngĩ nĩngwasya nĩtũkwĩtha tũitũmĩa ma CHV maitũ kana matakĩtalĩ maitũ ma mĩsyĩnĩ ala mekwĩtha maitembea na matakĩtalĩ maitũ, na naasya metembea nyũmba kwa nyũmba, na ĩngĩ nĩmeĩtha ona mailika makanisanĩ, na tondũ masukulu no mavingũe, nĩmeĩtha mailika masukulu na kũhakikisha kana syana syonthe ila syĩ na ũkũũ ũsu wa myaka 5 kũtheea nĩsyakwata nzanzo ĩsu ya polio, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaisianĩa na mũisyo ũsu wa kũwaa ũwau ũsu mũthũku wa polio, wĩthĩe syana sitũ nĩtwaisiĩĩa na kwĩsa kũwaa na kũparalyze kana kũtw'ĩka walemavu. Kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tutatumia hiyo nini kama ni water. Kumana na ũkunĩkĩli ũla ũtwaĩwe ene nthĩ mbee wa 2000 va Kenya mooawa nĩ ũwau wa mũng'ethya, silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa indo ĩweta kwambĩĩsya ĩseso ya ũnenga amanyĩw'a movundĩsyo ĩũlũ wa kwĩkala na ngitĩ vala kana ũndũ matonya kũmanya mawonany'o ma ngitĩ yĩna ũwau wa mũng'ethya kũsiĩĩa kũola ũwau ũsu Kitui. Ũu wawetwa nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ wa indo silikalĩnĩ ya Kitui, Jonathan Chambi, kavindanĩ ka kyathĩ kya ũtanĩa ũwau ũũ kĩla kyatwaĩwe ovisinĩ wa Kivu wa Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, vala ene nthĩ masanzĩwa ngitĩ na mang'oi moo vate ndĩvi nĩ mũvĩa ũsu. Ene nthĩ nĩmendekethya kĩla ũmwe waumwa nĩ ngitĩ kũkwata ũiiti kwa mĩtũkĩ, vamwe na kwĩsũvĩana na nyamũ sya kĩthekanĩ, ila nĩsyo imwe siũtetheesya kũnyaĩĩkya ũwau wa mũng'ethya. Onesmus Kyalo na maũvoo. Unaona mambo yangekuwa namna gani? Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyakwatĩanĩa nthĩ yonthe kũtanĩa ũwau wa kĩsala kana mũng'ethya ũla wetawa nĩ ngitĩ, kyathĩ kĩla kyatwaiwe ovisinĩ wa Kivu wa Mũtomo Kitui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ masanzĩwa ngitĩ syoo nĩ mũvĩa wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, kĩeleelonĩ kya kũtheesya iwango sya ũwau ũsu va kauntinĩ ya Kitui. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, avisa mũnene Jonathan Chambi nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwambĩĩsya ĩseso ya kũvundĩsya ene nthĩ na amanyĩw'a masukulunĩ nĩ vata wa kwĩkala na ngitĩ na ũndũ wa kũmanya mawonany'o ma ngitĩ ila syakwatwa nĩ ũwau wa mũng'ethya kana kĩsala. Matakĩtalĩ aa twĩ namo me vaa nĩtũũmanza ũla ũndũ tũũma facility. Wĩse kwĩthĩa kĩla sukulu yonthe Kitui nĩ yakinwa. Kĩsomo kyu twasoma vaa suo kĩtwawa sukulu syĩva? Nĩ kana kana kama, nĩ kana kĩwĩsĩ kĩmanye ti kya kũvĩsavĩsa ngitĩ. Nĩ kya kũtuma ndũũ na kyaũ? Na kĩmanya ngitĩ no ngosi tũkwata nĩtũsisya ta department ya livestock. Tũsisye maovisa maitũ twĩthe kwĩ at least kĩla sukulu nĩ yakĩtwe. Ene nthĩ mendekela silikalĩ nayo kũsanza indo kumĩlya indo syoo no kana kũkwata nzanzo isu na ila nĩ sya vata, vala masanzwa ngitĩ syoo Mũtomo na manengwa mavalũa ma kwonany'a kana ngitĩ isu nĩ nzanze na itonya ũtetheesya mwene nthĩnĩ wa ĩkoani ethĩa ngitĩ yake nĩkavikĩa na kũũma mũndũ. Tũtonya ũmina kĩsala kya ngitĩ ata? Twĩata kwona ũndũ twaĩle kũkĩmina vyũ. Na kĩsala kĩĩ kya ngitĩ kũlingana na ndunia kyaĩle ũthela 2030. No ũndũ ũmwe na Vision 2030. Kwoou tũka achieve Vision 2030 nĩtwaĩle kwĩkala. Kwĩthĩa, ethĩwa nĩvatonyeka Kĩtui vai kĩndũ kĩtawa kĩsala kya ngitĩ. Nĩtũkwatene kana vai kĩla ũwau wĩtawa wa, kana vai kĩla ũwau wĩtawa rabies. Kwatene. Na kĩla kĩngĩ, ekolekya ngitĩ. Tafadhali, tiasye ngitĩ nĩkũnenga security. Isanzwe, na womwa nĩ ngitĩ ũthi kyaũnĩ. Kĩla kĩ laisi nĩ kumya silingi 100 ũthi ũsanzwe ngitĩ, kana kumya 10,000 ũthi ũkĩite kuma ũmwe nĩ ngitĩ. Ene nthĩ mendeka moona ngitĩ na maonany'a ĩtethĩawa namo kũvany'a nĩkwatw'e nĩ ũwau ũsu, na ĩngĩ namo ataalamu menda mesũvĩane na nyamũ sya kĩthekanĩ ila maweta ta syĩthĩĩtwe nasyo syĩtetheesya kũnyaĩĩkya ũwau wa mũng'ethya. Au, kũsemba, ũsemba, ũsemba, syũmangĩte syĩndũ. Ĩsu nĩ saini ĩngĩ ĩmwe ya ngitĩ ĩna mũng'ethya. Na nũndũ ũũ nũwaa na syĩndũ sya kĩthekanĩ, syĩndũ ta mĩlũngũlu kana isera, all warm-blooded animals, ona mbĩa, na syĩndũ ila ingĩ sya kĩthekanĩ, nũwaa, as long as it's a warm-blooded animal. Indo isu sya kĩthekanĩ sya ĩmwe ya kũmanya kana nĩiwaie mũng'ethya syũkaa ikethĩa syambĩĩa kũalyũla mĩtuo ya. Mwa mwene nthĩ na ũla wakwatie ũkũno wa kũiita andũ make ma mũsyĩ ĩtina wa kũũmwa nĩ ngitĩ, aiweta nĩ ũwau wĩ ngalama nene mũno. Syakwa nĩsyalĩkile nĩ ngitĩ mpaka mũsee wakwa, na malĩka, weethĩa twĩ na ĩvinda yũmũ na twĩsĩ ũndũ tũkwĩka nũndũ kakitĩ ke kanini na tũyamanyaa kana ke na mũng'ethya. Na ĩla twokie o kyoko, syana siendete sukulu, tweew'a swilo nza vu nza, na tumaala matwĩa, "Nĩ kakitĩ ke vaa nza." Ĩla twokie tweethĩa, "Ĩĩ, nĩ kakitĩ." Na io mendete sukulu, nĩmoalĩkile nĩ kakitĩ, weethĩa ũmwe nĩwomwa, ũngĩ nĩwomwa, na ĩthe akiumaalũka, o nake oomwa. Na kakitĩ kau weethĩa nĩ ta kooa. Na ĩla twekalile, twamina o masaa o elĩ atatũ, kathi kwa mũtũi ũno, kai kethĩa o twana tũngĩ twĩlĩ kooma, na kangĩ kevu ka mũtũi ũngĩ witũ wĩ vu vakuvĩ. Na nĩtweethĩiwe na ĩvinda yũmũ ya kũĩva mbesa sya sivitalĩ, nũndũ ĩla twatavisw'e nĩ kamũng'ethya twaendie sivitalĩ, tweewa twakũna simũ, tweewa tũke kũu kwa Kalũkĩ. Twoka kwa Kalũkĩ watw'ĩka vaingũla ndawa. No tũmanthĩwa ũndũ tũkwĩka nũndũ twaĩ andũ aingĩ, syana thanthatũ, andũ thanthatũ akw'a nĩ aingĩ, na ndawa ĩsu ĩtesawa mbesa mbingĩ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ kalĩvu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. Imwe sya ndongoi kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa ũsesei kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana kũkonya esilĩlw'a ala meũkonanw'a na kũtekwa nyara na kũvukw'a kwa blogger Bruce John na kauntinĩ ĩsu mavikĩĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ. Mũtongoi wa oyu mĩtũkĩ kumanĩa kĩko kĩĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya Democratic Alliance Party, Hezro Awiti, na ũla ũwetie kana kĩko ta kĩĩ ti kya kũvũthĩĩsya na nĩmeũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũĩkĩĩthya mwanake ũsu nĩwakwata aki. Kama watafanya haki, wananchi watafanya haki, kwa sababu tuko na information, tuko na evidence. Are you getting me? Yes. The case which have evidence, because you cannot arrest the sitting governor, I want to know, Mombasa si pwani, si Kenya? Tujue Mombasa ni Sultan. So, but if Sultan will announce war to deal with the Sultan for the justice. Kuna kitu nimetumia hapa. Ukisikia yule vijana, ndugu yangu, nalia. Na yule amemshika ni mtu kutoka jirani yetu. Kwa nini umenyamaza, gavana? Toka hiki kitendo kifanyike na mji ni wako, kwa nini umenyamaza? Ni nini imekuweka mdomo salted? Tunataka uondoe mdomo salted, utuambie ukweli wa hiki kitendo. Wale waliochaguliwa wamenyamaza, wale wako kwa viti wamenyamaza, hakuna mtu anazungumzia wakazi wa Mombasa ni nini kinaendelea. Na kilio, mimi nalia, tunadhulumiwa Mombasa yetu hii. Sisi, watoto wetu wanafanya mabibi, wavulana wanafanya mabibi, wakina nani wanafanya mabibi. Kwa hivyo sisi tumesikitika, na atakaye kufanya hivyo, Mungu utamlani. Win, but they have to know, I can pull crowd until we go to the county government. I can do it. When justice is not done. Yes. When justice is not done, I am capable to move crowd to go to county government. On behalf ni wanyonge hawa. Yes. Tũisonga na mbee, ngusanĩsyo sya kĩthangathĩ nĩsiendee na ũkũsĩĩwa kĩsionĩ kya Kĩambere, ĩla yĩ Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Meru, katĩkatĩ wa ene nthĩ na ikundi ya Kĩambere Ward Community Based Organization, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩũngamĩe viasala ũyũ wa kĩthangathĩ kwa myaka 8 yu. Ene nthĩ aya metetaa kũvingĩwa nza nthĩnĩ wa kũoa mbesa ila ikolanaw'a vaa. Mateleva ma maloli aya nĩmalasimĩkie kũĩva silingi 1000 nĩ kana kũtava kĩthangathĩ ĩtina wa ene nthĩ kũvinga lelũ. That organization was registered to carry out a business of sand harvesting. Sand harvesting ni kusema yao ni kuuza mchanga kule chini. Na serikali inajua hivyo. Kuanzia juu mpaka chini. Na ukiangalia, the owners of that setup iko hapo ni government operatives. Ile sasa akina Orengo wako ndani, ndio maana unaona wanapigana, hata afadhali mtu akufie hapo. Ukiangalia hiyo ofisi ya gavana hapo ndani iko na watu, chief officer lands and mining ako hapo ndani, ukiangalia minister wa lands ako hapo ndani, na watu wengine wengi. Kasako hiyo iko hapo tu. Iko wapi? Na sitakubali watu wa Kiambere wadhulumiwe. Mdanganye watu wa Karura kuna kitu mnawatengenezea, pesa ikianza kupatikana, ikuwe inakuliwa Embu, haki ya Mungu hiyo sitakubali. Na ndio tulienda tukaomba county itupatie sehemu kidogo, iachie hiyo ingine, zile CBO zingine zifanyie kazi. Hapa kwetu, vijana wengi sana hapa kwetu wanaenda, wanapakia lori, wanapata kitu kidogo, na ile kitu mingi inapatikana na huko juu, CBO inalipwa. Hasa haja yetu ni hao watu wa mchanga watuachie ile pesa ambao wanachanga Mtubare kwa CBO ya Mtubare. Inaachiwa hapa ndio watu wa Karura wafaidike. Hiyo ndio tu haja yetu. Na kama hawataleta hiyo pesa, tuache kufanya biashara na wao, waende watafute mahali ingine. Lakini wale watakubali, watakuja wachukue mchanga na walipe hiyo CBO ya Karura na waende. Wale wengine hawataki kufanya pamoja na sisi, wacha wasikuje huku watusumbue. Sisi hatutaki vita, tunataka tuelewane, na hiyo ndio iko. Na twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma Governors Cup kwa ĩvinda ya kelĩ kana second edition, na nĩmalikile kyumwa kya katatũ, na vala matwaĩw'a wikendi ũyũ wodinĩ ya Matuu, Kĩthimanĩ, Ndalani na Ĩkombe Mbiũnĩ. Athaũki ma mũvĩla ũũ wa maaũ vamwe na mashambiki moo nĩmonanisye ũtanu woo kwĩ ngavana Wavinya kwa kũendeea ũmakwata mbau amũika mathaũnĩ aa kaũndĩnĩ ya Masakũ kwa ĩvinda ya kelĩ. Moses Mũtĩsya, na ũla nĩ captain wa Kĩthimanĩ FC, nũkwatie mbau ũneeni wa Matthew Mũtukũ, ũla nĩ shabiki mũnene wa mathaũ aa, ayasya kana ngavana Wavinya nũkũsũvĩa amũika na nũmanengete ĩvuso yaĩlu ya kwonany'a inengo syoo. Na tuko hapa tuipige shughuli na mavijana, juu hii ni tourna inasaidia mavijana sana, wanakaa mbali na mihadarati na crime hiyo inaenda chini juu wako engaged kwa kiwanja na hii shughuli ya ball. Game za leo zimeanza leo na haikuwa rahisi, timu zimejipanga, lakini tutajituma na tumefanya mazoezi ya kuzidi ya kufika hapo fainali. Nashukuru sana kwa sababu hii Gavana Cup yako ilifanya watu wakachukuliwa hadi Sofapaka. Pia sisi tumetrain vizuri ili tuweze kuchukuliwa hadi hapo. At least ukiangalia, bringing the youth together to come and compete is something that we must appreciate. So hiyo ni kitu mzuri sana gavana anafanya. Very unique thing and we want to appreciate. Mtu akifanya kazi mzuri, aambiwe amefanya kazi mzuri. Having tulishinda last year, hiyo pesa ilitusaidia sana kama watu wa Matuu. At least vijana wako na mipira, wako na uniform, at least tuko na coach pia anakuja kusaidia vijana wetu. So at least hiyo pesa ilituboost sana kama team, and we hope pia this year we are also going to win that 1 million. Syatilĩka ndatĩka 33 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda, ũla wakũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Syaleleka mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa ũyu. Tiwa nesa.